Ko honɗum haɗi waɗon oo ɗoo priorité kisa nde wootere? Mais bon, waɗu patienté seeɗa, aroyen en détail, parce que ɓe inni wondema woni ko Fermin Lopez blessé hanki. Donc, o ratay Coupe du Monde on. Ɓe inni il sera opéré dans les prochains jours. Ɗi nouvelle ji ɗi wonɗen yiide ɗoo, c'est pas du tout de bonnes nouvelles pour l'Espagne. Parce que ɓe inni kadi wondema Lamine Yamal jouata début Coupe du Monde on. Peut-être no waawi wonde ko premier match on tun o ratata, no waawi wonde kadi hara ko deuxième, premier match on o ratata. Ka blessure Fermin Lopez ɗoo ɓe waɗi confirmé ni ke o waɗay absent entre 2 à 3 mois. C'est-à-dire ɗoo ko tuma saison on udditoyta kanko on o artata. Côté Real Madrid aussi, ɓe inni c'est officiel, Dani Carvajal iway Real Madrid si tawi woni saison on gasi. Ɓe non wona kanko Dani Carvajal depuis 23 ans himo Real Madrid, ɗen anndi ko ɗon kanko woni ko o forma. Ɓe inni e carrière makko on fof ko une saison seulement o joue Bayer Leverkusen, ko ɗon haaɗi, ko hetti kon fof ko Real o joue. Ɓe inni ɗon non o remporti ɗon 26 trophées, o joue ɗon ko yaata e 450 matchs. Donc ko ɗum jonnata en peut-être le meilleur effectif de l'histoire du Real Madrid. Haray hannde kadi hay joueur joggoto e maɓɓe heddaaki hannde en 2026. O équipe maɓɓe ɗoo 2017, fuɗɗori e entraîneur on Zidane. Hay gooto e maɓɓe hannde kadi heddaaki Real Madrid. Kanko heddinoo ɗon, o buusay ɗon si woni saison on gasi. Barça non ɓe inni wondema ɓe waɗi proposé Bernardo Silva Barça. Barça inni non, non, milieu terrain on waɗi complet. Mi faamaali. Sa ndaari fewndo ni Bernardo Silva, milieu terrain waɗɗo fiable, Barça joytaaki on ɓurɗo Bernardo Silva. Ɓe inni o joue 458 matchs sur 467 possibles. C'est-à-dire depuis o ari Manchester City, ko neuf matchs seulement o manque pour blessure. Imaginez ça. Milieu terrain mo anndanɗaa ma Barcelone, mo bee maɓɓe ko joue ko ɗuuɗi wo ko ɗuuɗi e nder 60 matchs, so mo doit jouer 60 matchs, ko 40 walla 30 o jouata. Ɓen kamɓe milieu terrain on waɗi complet, jaray ɓe ƴetti Bernardo Silva. Mi faamaali ɗum. Ɓe inni non du côté du Portugal, peut-être no waawi wonde ko Junior Kroupi o mo wonɗon yiide ɗoo wonta surprise on ka liste maɓɓe. Parce que oɗo mo waɗi éligible jougol Portugal, en tant que nene makko ko portugais jo. Mo waɗi éligible jougol Côte d'Ivoire, parce que baay makko ko ivoirien jo. Mo waɗi éligible jougol France, parce que ko ton o jibina. No waawi wonde ka Portugal noddam. Ɓe inni o hankin, Flick a été impressionné par les performances d'Abdé. Hana kan ko hanki o fuɗɗi ndaarde Abdé. Fewndo ni actuellement, ailier gauche ji ɗin, Abdé no tawa e ɓurɓe moƴƴude ɓe. En tout cas, e nder Espagne himo tawa e maɓɓe. Du côté de Liverpool aussi, ɓe inni Joe Gomez iway ɗon si tawi woni saison gasi. Fewndo ni ko Milan woni ko intéressé e makko. En même temps aussi, ɓe inni wondema hiɓe intéressé e Karim Adeyemi. No waawi wonde ka Dortmund accita mo pour 60 ou 70 millions d'euros. Hayin kadi ɓe inni wondema Liverpool hino intéressé e Lamine Camara. Ɓen no wona kamɓe tun, parce que Newcastle kan kadi hino intéressé e makko. Bon, no waawi wonde o saison ɗo si gasi ko Angleterre o jouata, parce que actuellement il fait partie des meilleurs milieux de terrain en France kan. Hannde non kadi ɓe waɗno officialisé prolongation contrat Hansi Flick on han 2028. Jooni yiltoɗen ɗo seeɗa. Ɓe inni actuellement priorité absolue FC Barcelone on ko ɗaɓɓugol numéro 9 remplaçant Lewandowski. Ɓe inni non ko ɓeeɗo nayo woni ɓe ɓe faalaa ɓen actuellement. Ɗen anndi non e temps hewtino ɗo tawi wondema ko Alvarez wonno priorité on. Yehi ɗon haa ɓe inni kadi ko Joao Pedro. Balɗe seeɗa ɓe woli kadi fii Mikel Oyarzabal. Hannde ko fii Lautaro Martinez woni ko ɓe woli wondema Barça woni ko waɗi contacté entourage Lautaro Martinez on pour anndugol prix makko on e si tawi woni ɓe waawi négocier Inter. Jooni si tawi woni ɓe waɗi Alvarez priorité, ɗon marsali, ɓe waɗi Joao Pedro priorité, ɗon marsali. Waɗi kadi Lautaro Martinez ɓe essayer fewndo ni attaquant complet. Attaquant complet min ni. Ɓurɗo Lautaro Martinez, hana hara ko Harry Kane. Hara ko Harry Kane. Fewndo ni si ko attaquant buteur ɓe faala, waɗɗo complet, il fait absolument tout. Ko Lautaro Martinez, te fewndo ni proposé Inter araw ho rek, ndaarno si ɓe acceptata. Ɓe acceptay.